Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe. When I entered the gate at the first day, actually that was close to the midnight, I felt the air is very sweet. And this morning, we took a walk around 10 kilometers, and still I felt the same things. So I want to know what makes the air atmosphere so sweet. This is the beauty of Vrindavan. これがブリンダーバンの美しさです。 Loudly. これがブリンダーバンの美しさです。 This is the land of the love. で、この場所は、愛の場所だから。 The others can go and come. Who has a desire for love, that go and come, go and come. で、愛を求めている人は来ては去り、来ては去り。 And who has a desire to be always in loving relation, they want to give more time here. で、その愛の関係を、愛の関係にとどまりたい人は、ここに長く滞在します。 And who wants to be always in loving relation, they don't want to go out from here. で、いつも愛の関係にとどまりたい人はこの場所からブリンダーバンから出たいとは思いません。 This is because of this vibration of love. で、これが愛のバイブレーション。 When we come here, で、ここに来た時に、 it takes time to reach here. で、ここにたどり着くまでにちょっと時間がかかります。 You are lucky で、皆さんはラッキーで幸運です。 that you come here で、ここに来たと。 with the moment you start come full way to Vrindavan. Full. You come now, that moment, so you feel it. で、ここに来た瞬間に、完全に満たされる。ですから皆さんは非常に幸運です。 Some takes long time, then they start feeling that. で、ある人たちはそれを感じるまでに時間がかかります。 Yes or Yes. not? Some take some time, they are still in their country and they're reaching after 5 days, 3 days, 24 hours. But you come with that present that you are here. So you feel the moment you enter here. で、 That is your beauty. で、ある人たちは、ブリンダーバンに来たとしても、何日間か5日間とか時間がそれを感じるまでに時間がかかると。でもあなたは非常に幸運にも来た瞬間に感じたわけですから、それがあなたの素晴らしさです。 You can feel in yourself why they take time to reach here. で、なぜここに来るまでに時間がかかったかと、それは皆さんが感じることができます。 Because I am so much involved in my material identification. We have to come out from this material identification. I am body, I am my Switzerland, Japan is my home. I have so much material responsibility. Nobody wants to leave after coming here. で、なぜここに達するまで時間かかるかというと、私たちが物質的なもの、物質的な立場とか家族とかそういったものに非常にとらわれてしまっているので、そこから離れたいと思わなくなる。しかしながら、ここに来た途端にそういったものから、
自由になりたいと。 So this means they come and go without feeling. ということは、ブリンダーバンに来ては去るわけですけども、そこには何も感じないでいるということです。And lucky person, after 4 days, when they go out, also they feel that feeling. で、幸運な人は、4日、4日も経つとそれを感じる。Because the person who come here only come for developing the loving feeling. で、なぜかというと、ここに来るのは愛の関係におけるフィーリングを育むために来るからです。And we are living there as an atheist, not believing in God. で、私たちは、そこに住んだとしても悪魔的な人物として住んでいます。Or we are believing in God. あるいは、神になると。 But で、神を信じると。 But here it is not a God business. で、ここの地は神に関する場所ではありません。 Here is a love business. で、ここの場所は愛だけが愛の交換がある場所です。 Who is your lover? No business. で、愛する人がいるときにそこにはビジネスはありません。 You have a love for him or not. That is the business here. で、神に対する愛があるか、それがビジネス。 Means here is the only thing to learn how to love. すなわちここに来るのはどうやって愛するかということを学びに来ます。 How to come in the feelings. どうやってその愛のフィーリングを感じるか。 If he's God or not, but I like him and I love him. で、その人が神であろうと神でなかろうと私は彼のことが好きである。 And I want to be always with him. で、そして私は彼といつも一緒にいたい。 I want to develop relation で、私は彼と関係を育みたい。 and develop my exchange with love to him. そして彼と愛の関係を持ち、愛の交換をしたい。 That become my goal. で、それが私の人生の目的になる。 And we request to our guide, Master, please help me to increase more to be in my heart. で、私たちのガイド、指導者の方にもっとその愛の感情を増やすことができるように助けてください。そのように声になります。 Guide is your real friend. で、皆さんのガイド、指導する人は本当の友人です。 Real mother. で、本当の母親です。 Real father. 本当の父親です。 Real your lover. で、本当に愛する人です。 This is the meaning of the guiding for this. で、これが導く。 To be always in the feeling and the heart. で、いつもその愛の感情の中にいる、愛のフィーリングの中にいる。これこそが現実です。 The moment you use with this, this is your luckiest time. で、そのために時間を費やすということは最も幸運なことです。 And moment you use your mind, you suffering. で、そのために心を煩わすことは苦しむということです。 Because that will be all material management. で、それは物質的な、マネジメントだからです。 So both are useful. で、共にそれは、使えるんです。 When your soul will start using right way. で、魂が正しい方向で使われるならば。 When your body will start using で、も and し your senses will start using, で、肉体を感覚を使い始めるならば。
then conflict will happen inside. でそうすると内側に、争いとか葛藤が起こります。 What? それは何でしょう。 My senses want something. で私の感覚は何かを欲している。 My mind is supporting that. で私の心がそれを支援している。 But in spirituality, the divine thing, my heart is not accepting this. でもスピリチュアルのこと、私のハート魂はそれを受け入れようとしない。 My intelligence here is my heart. で私の知性、私のハート、 He denied to do that. それは、肉体的なことを否定する。 And mind and my senses create conflicts inside. で心と感覚は私たちの内面に葛藤あるいは、争いを生み出す。 And we suffer. そして苦しむ。 We fear to be always in the feeling in the heart. で、恐れを感じると、ハートの中に恐れを感じる。 Right or not? でそうではないですか。 But the best time でも最高の時は when you live in the feeling, でそのフィーリングの中にいることで、 when you live in your heart, でハートの中にいる時、 you calculate with that. That is the best time for you. でそれを考えてみるとその時が最高の時である。 You become very relaxed でそうすると皆さんは非常にリラックスして、 and you forget everything. そして全てのことを忘れる。 Right? そうですね。 Clear? で明確ですか。 My material practice is too heavy. で私たちが今まで物質的にやってきたそういう修練っていうのはあまりにも重いです。 They say, you are taking new risk. でこう言います。あなたは新しいリスクを負おうとしている。 It's a new subject for you. であなたにとっては新しいテーマではないですか。話題ではないですか。 Peace, relaxation, で平和とリラクゼーション、 your happiness そしてあなたの幸 is the 福 risk. でそれはリスクです。 You have no suffering is a risk for you. であなた苦しみがないというのはリスクでしょう。 But they say, don't leave me. でも彼らは言うんです。 I am your old friend. で私はあなたの古い友人だから私の元を去らないでください。 I will give you suffering and you suffer with me. で私はあなたに苦しみあげるから私と一緒に苦しみましょう。 We think our old friend why to live. で私たちはその古い友人となんで住む必要があるのかと思う。 We don't know で私たちはそれを知りません。 what will happen with new thing, new friend. で新しい友人と一緒にいて一体何が起こるのかとそのことを分かります。 You agree with me or not? No. No, agree, yes. Agree. でそのこと同意しますか。 No, agree. No. Agree. で同意します。 You see? Right? I conclude the things to tell you. で私が結論付けたことをお話しします。 Not that only scripture. I also realize with this and then share you. でそれは経典に書いてあることばかりでなくて私が悟ったことを皆さんにお話します。シェアします。 More question. でもっと質問ありますか。 No, there is a much factor. Don't take the much.
bring this deity from Japan. In February, I bought. 日本から、この心臓を持ってきま No, す。 loudly. もうちょっと大きな声で。So I bring the deity from Japan. I bought in Vrindavan this February. この2月にブリンダーバンに買った心臓を日本 In から持って February. Yes. Then, but I don't have Radharani. でも、ラダ Yeah. ラーニがいないんです。 So You will get it here ここでぜひ手に入れていってください。 yes, because Radhika is only in Vrindavan. yes. ラダはブリンダーバン。 Love is only in Vrindavan. 愛はブリンダーバンにしかいませんし、ラディカはブリンダーバンにしかいません。 I believe you will get it. Yes. あなたを手に入れることができると信じています。 Please come here. Come near both. Come here. Here is the place. You also. Come this side. Yes. You will get it. And my Kishori will help you. 私のキショリがそれを助けるでしょう。 This deity you can find near ISKCON. あー、ニアイスコン。Yeah, ラダラにオルソ Radharani. made by this wood or Yeah, this wood. wood leather? Yes, them. They Which keep. kind of, which kind They can show you, bring that, they can see there and then say, I want to buy this. Yeah. イスコンのそばにこの木でできたディーティーのラダラーニがいるでしょうから、それをキショリと言って探してください。 Because it's a Western これ people は like this. 西洋人が好きなスタイルだからです。 Yeah. So good, very nice. とてもいいですね。 Thank you very much, Gurudev. Yeah. Thank you for the yesterday mercy. 昨日時をかけてくださりありがとうございました。 Thank you. Yesterday she go meeting. Ah, you was. Yes. Is all set? All good now? Yes. Good enough. Thank you. There. You see, I know this way. If you cannot control your vomiting, the first you take some medicine. If you cannot control, means you not take the good water. そう、吐き気をね、まず抑えるのに、お薬をね、まず飲んで、それからお水を飲んだと。 And some place you drink some water, not filter, so that's no good for you. で、多分、そういうふうに戻してしまったのは、浄水されたようなお水をどこかで口にしてしまったからかもしれません。 So always keep water with you, my dear. ですから、どうぞカバンの中にいつも浄水されたお水は皆さん持ち上げてください。 Never take water any place. 他では決してお水を飲まないでください。 Okay. Thank you. Radhe. アパラーダについて聞きたいんですけど、このブリンダーバンにするアパラーダと他の地域とか他の自分の国だとかでするアパラーダとどういった意味の違いが出てくるか。 So, I want to know about Aparada. What's the difference of meaning Aparada in Vrindavan and in other countries? Radhe, Radhe. My dear, I like the words of Maria Magdalena. 私の大好きなマリア・マダグラの話をします。 One time, ある日、
John asked Maria Magdalena, ジョンという方がマリア・マダグラに、尋ねました。 You are very close to Jesus, あなたは非常に、ジーザスに愛しいお方です。 and you know everything what he feels. あなたは彼の感じていることすべてを感じることができるお方です。 I want to know what is sin, what is aparadha. ですから私はあなたにお尋ねしたいのです。本当の罪とは何か、本当のアパラーダとは何か。 She said, one time Jesus appeared to me そして彼女はおっしゃいました。ある日、ジーザスが私の前に現れたことがありました。 in my dream, 私の夢の中で。 and I have a same question to him. そして私も彼に同じ質問をしたのです。 And he answered me, そして彼はこのように私に答えてくれました。 there is no sin. そこに罪はありません。 Because material thing cannot do sin. なぜならば物質は罪を犯すことができませんからです。 If you feel yourself that you are material, what sin? 自分を物質だと思うから罪が起こってくるんです。 Table can do sin, テーブルが罪を犯せますか？ glass can do sin, グラスが罪を犯せますか？ bottle can do sin, ボトルが罪を犯せますか？ pillow can do sin, 枕が罪を犯せますか？ your car can do sin. あなたの車が罪を犯せますか？ Because the material, 物質ですね。 loudly. 物質ですね。 But what is sin? じゃあ罪とは何なのか？ Sin is there. What is there? 何なのか何なのか。 When the material and spiritual mix together, 物質的なものとスピリチュアルなものが混ざると。 and we forget that we are spiritual, そうすると自分がスピリチュアル、魂であることを忘れます。 that is sin. それこそが罪です。 Like this human body, この人間の体のように、 my senses are material. 私の感覚は物質です。 My material body is material. 私の肉体も物質です。 My mind is material. 私の思考も物質的なものです。 But my heart, soul is living, so it becomes spiritual. でも私のハートには魂が住んでいるのでスピリチュアルになります。 So it's a mixed. それが混ざる。 When the soul go out, 魂がいなくなると it becomes totally material. それは完全にただの物質です。 You do one female body touch any part of the body, whole dead body, any sin? 死んだ体が何かする罪を犯すことというのはできますか？ She will go to police station to report for you. 何かその死体が警察に捕まったりとかして調査をされるようなことあるでしょうか？ But when the material mixes with the spiritual, then you do take the sin. なので物質とスピリチュアル、魂が混ざることによって罪が起こってくるのです。 Then again ask, but I don't understand. でそこでまたさらに尋ねました。でもそれは私には分かりません。 What is sin? 罪とは何なのか。 Is my body is mixed up. 私の体というのはもう混ざりきっているものです。 The moment you forget that you are not soul is a sin. ですから自分が魂だということを忘れた瞬間こそが罪なのです。 The moment you live in your soul consciousness is not you going to do sin. Nothing. Never you can do sin. 自分が魂でいるという意識で居続ける瞬間が続けば決して罪は起こしようがありません。 And the moment
you influence with material, they capture you to do the sin only. そして物質的な意識があなたを掴んだ瞬間にあなたは罪を犯すでしょう。Check yourself. 自分自身を見つめてみてください。You are living as the Japanese in goodness. 日本人は徳の様式に生きています。You can say, how you say goodness? I eat fish, I eat egg, I eat meat. How I am in goodness? 皆さんおっしゃるかもしれません。私は卵も食べているし、魚も食べているし、なんで徳の様式に生きているとおっしゃるんですか？ I eat wine, ワインも飲みます。 drink wine. ワイン飲みます。How you say to me goodness? どうしてそんな徳の様式にいるとおっしゃるんですか？ Because you don't know. The moment you will know, you will not do this. ですから、自分が魂でいるという意識、その瞬間でいれば決して罪を犯すことはないのです。Because you are in goodness. あなた方はもうすでに徳の様式にいるので。Then what you need? あなたが何を欲しているか。You need to be more and higher than goodness. より高い徳の様式をあなた方は求めているだけなんです。 And if you have a desire to go more higher, そしてもっと高いところに行きたいという願いがあれば、 then you have to come out from this ignorance thing not to do. そのような無知の様式からなせる魚を食べるとかお酒を飲むということから自然と抜け出せるでしょう。 Who not help to you to go on. 誰がそれを助けてくれるのか。 And if you want to suffer more and not want to go more higher than goodness, then do and live a happy life. ですから Suffering life, not happy life, sorry. Suffering life. もしそれをしなければより苦しむだけの不幸な生活になるでしょう。 One is the progress, one is deterioration. 一つは進歩、一つは虐待か対価です。 What is progress? 進化とは何か。 Pure goodness. 純粋な徳の様式です。 What is pure goodness? 純粋な徳の様式とは何か。 Because I don't want to forget my identification that I am living. 私は誰かということを忘れたくないということなんです。 Why other thing influence me? なんで他のものが自分に影響を及ぼすのか。 Right or not? そう思いませんか。 So this is the thing. When we want to grow myself, 自分をもっともっと進化させようと思うこと。 we need help from a spiritual master. ですから私たちには精神的なシーグルが必要なのです。 But there is not only one step. それはただの一歩ではないです。 There is one more step. さらに上の段階があります。 And one more step is a Vishuddha Sattva. それはビシュットサットバ、純粋な、さらに純粋な徳の様式という段階です。 That is your spiritual form and identification. それこそが、魂としての体の、意識、自我というものです。スピリチュアルな姿。 And you feel that somebody is in ignorance and passion, then how much he has to go on stepping. 物質的な無知の中にいる人がどうやってそのようにステップアップしていけるでしょうか。 1, 2, 3, 4, 5 stage. 5段階のステージがあります。 And you have to go only 2 steps. あなたはまだ一歩二歩しか踏み出しています。あなた方はすでに徳の様式にいるので、無知の様式、劇場の様式、徳の様式とも3つ終わっているので、あと2つ、シュッタサットはビシュッタサット。So,
Now I want to complete you. Sin is this that I forget that I am a soul. ですからもう完全にはっきり言いましょう。あなた方が魂であることを忘れたことこそが本当の罪です。And sin is that when I forget soul, I forget my relation with you. That is the bigger sin. そして罪の中でも自分が誰であるかを忘れ、また自分が誰と関係があるのかを忘れていること、あなたとの関係を忘れたことこそが本当の大きな罪です。Not to forget and how to develop relation with you. どうか忘れずに、あなた That I live always with you and material body will do all material things. But I never forget from you and I don't be a distance from you. 物質的な体では物質的な活動をしますけれども、どうかあなたのことを忘れさせないでください。あなたのことをずっと覚えさせていてください。This is the way. これが方法です。Art of living. 生きる芸術の道。How to live? どうやって生きるか。This is the art of living. これが生きる芸術です。I can introduce you. 私はあなた方に紹介することがで You きま see these two couples? す。この、2人のカップルを見て、2組のカップルを見てください。They find out in Vrindavan art of living. この2組のカップルは、ブリンダーバンで2人のカップルはどうやってブリンダーバンで生きたらいいかを見出しました。If you want to know, meet with them and discuss. そしてどうやったら、それをもっと知りたいのであればどうぞ2人に直接尋ねてみてください。And you meet with one more Italian girl. そしてもう一人のイタリア人女性にもお会いしてください。Her name is Haripriya. ハリプリアさんです。And how she is living, try to know about that. ハリプリアさんがどうやって、生活をしているか、どんな意識で生きているかというのもどうぞ尋ねてみるといいでしょう。Not much older, but they know the art of living. そんなにすごく長老になったというわけではないのですけれども、どうやって生きたらいいのかということも悟っています。Who knows the art of living, they become teacher. 生きる芸術を知っている人こそが先生になれるのです。And who practice and realize they are really a teacher. そして実践し悟った人こそが本当の先生です。It's not that only Indians can do and other body, material, other birth in Western world, they cannot do. All can do. This is the soul. Jaiva Dharma. This is the religion of the soul. これはインド人に生まれたからとか西洋人に生まれたからということではなくて、全ての魂共通のことであり、これこそがジャイバダルマなのです。ジーバの、ダルマ。And other details I forget. 他のことはちょっと忘れてしまいましたが。That he can explain you 彼があなたが more details. さらに詳細にすることです。But small thing, very details more, but the major thing is this. 小さなことはいろいろありますが、一番大事なポイントはそこです。But I learned from Maria Magdalena. でも私はマリア・マダラナから学んでいます。For me, she is a great soul. 罪とは何か、そして偉大な魂をどうやって見るか。And once I read, I understand this. そしてそれを読んで私は理解したのです。Before I read many books, I no understand. 以前私はたくさんの本を読みましたが全く理解ができなかった。And I feel lucky myself. そして私はなんて幸運なんだと思っています。
after that, I try to forget, I cannot. それ以降そのことを忘れようとしてもどうしても忘れられなかった。Yeah, my sannyas guru is coming. 私のサンニャースグルがお見えになりました。 Now you listen from him. 彼から伺いました。 Jai Gurudev. Jai Ho. Jai Ho. Jai Gurudev. Jai Gurudev. Jai Gurudev. They are very lucky you come now. Yes. Please, Gurudev. You sit there? No, I will sit in my place. This is your place. Oh, Mamma mia. You see, Guru Kripa. Haribol. Yeah, Gurudev. He is my Gurudev. I took sannyas from him. 彼は私のサンニャースのグルでして、私はサンニャースを彼から取りました。 Sit with me. Yeah. Hi. パラメイトマハラジは Namam Vishnu Padaya Krishna Pistaya サドマハラ Bhutalesh. ジのサンニャースクールです。 Srimad Bhaktivedanta Swami Niti Namani. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine. Nirvishesha Shunyavati Pashkatyati Satarine. He will So- translate in Japanese. Yes, good. And he will translate to Polish. Jai, Krishna Kirtana. Oh, Jai Prabhu Gopinath. So good to see you. Hari Bol, Dandavats. What is the subject you were talking about? Vipralamba? There was question and answer from the Question and answer. last question was about what was the last question? Okay, I'm sure it was already answered. Difference of Aparada in Vrindavan and in outside. So, question answers. Ask question. 何か質問してください。 Give mic to who is asking. Mic, give mic. I was mentioning the word Vipralamba because I just come from Akrur Ghat. And Akrur Ghat is where the gopis stopped Krishna when Akrura was taking Krishna and Balaram to Mathura. So that is a very strong separation place. Very, very, very difficult to tolerate. Krishna Lila sometimes is very, very intensive. And so here we are together with Sadhu Maharaj. Sadhu Maharaj many times tells the story how he met me, but I have not told the story how I met him. Huh? I want to tell that also. That when I first came here with the cycle, で、私がサルマハラジに会った時のことをお話しします。私が自転車でここを通りました。 I was going around looking at different temples of Vrindavan. で、私はその時ブリンダーバンの異なったテンプルを見ていました。 And when I saw Mungir Mandir, で、私はムンゲルマンディルを見た。 I said, this is a fantastic place. で、これは素晴らしい場所だ。 Who made this 誰 place? がこの場所を作ったのか。 And I met a Baba here. He was Balaram Baba. バラランババにここに会いました。 And he told me some things. 何か言いました。 And then I was able to meet with Sadhu で、 Maharaj. そして私はサルマハラジに会うことができまし But before that, た。で、その前のことですけど、 I saw Sadhu Maharaj in the Chaitanya Gaudiya Math, 私はサル right in front here. チャイタニアゴーディアマタすぐそこにあると There was a big festival. There was a big prasadam and program. で、そこで大きなお祭りがあって、そこでプラサダを配っていました。 And Sadhu Maharaj, he was standing on the other side of the room with thousands of people. But he was shining.
でサドゥマハラージはちょっと遠くにいらっしゃったわけですけど、非常に輝いています。 And I was instantly attracted to him. で私はすぐにサドゥマハラージに引きつけられました。 So we just went to each other and met each other. でその時に私たちは2人で And then 会いました。 Sadhu Maharaj spoke to me でサドゥマハラージがその時私に and told me about Srila そ Prabhupada. してプラブパーダの I know give Dandavad. 私はねランドバトお辞儀を Maharaj, I don't forget I don't remember the details. But much more, you give much more. Because you said, I will come to Vindakunja で私はブリンダクンジャ after I visited you here. And when Sadhu Maharaj came to Vindakunja, でサドゥマハラージがブリンダクンジャに he came with his son, with Naveen. でナビー息子さんと一緒に来ました。 And then Sadhu Maharaj says, you should initiate him. でサドゥマハラージが言うとこの人をね And 入団させてください。 I was in a state of shock. で私はショックを受けました。 How was this? You don't know me and like this. But Sadhu Maharaj was so convincing. でサドゥマハラージ非常に確信を持っていらっしゃる。 Also there was one devotee, Bhagavatamrita. でもう一人バガバタムリンダさんという天 And he fell in love with Sadhu Maharaj immediately. で、彼女は、サドゥマハラージとすぐに愛に落ちた。 Actually, it was Bhagavatamrita who organized all the trips of Maharaj in the beginning. で最初にそのバガバタムリンダという人がサドゥマハラージの旅行をすべてアレンジしました。 So, because we know he had one son in New York, in the area, でそのニューヨークにサドゥマハラージの息子さんがいた。 so we said, Sadhu Maharaj, if you're coming to New York to visit your son, you have to come to Colombia and visit the devotees. で私は言いました。もしあなたが息子さんを訪ねにニューヨーク来るんだったら、その後に、コロンビアを、訪れる南アメリカを訪問すべきです。 So many things took place very quickly. でたくさんの場所を見るべき。 The next thing which sticks out in my mind 次の瞬間別のことが頭に浮かぶ。 was the marriage of Naveen with Midula. That was a big thing. That was a royal marriage. でその時は、ナビンさんと、ムジュラさんの結婚式 You know, we are not accustomed to that. で私たちはその王族の結婚式に慣れてるわけじゃない。 Even though after that other big marriages took place in Mungir Mandir. でムンゲルまでたくさんの結婚式が行われましたけれども。 So it was great blessings of Radha Mohanji that devotees, that this marriage took place here, and we have Midula now preaching in Japan. たくさんの結婚式がムンゲルマンで行われていまして、今では、日本にも説教。 Who would have expected that? 誰がそれを期待していたでしょう。 Really nothing, nobody. で誰もそんなことを期待した人はいません。 And I tell you one more story. でもう一つのお話をしましょ And Sadhu Maharaj told me something う。でサドゥマハラージがある時に about sannyas. でサンニャイスについて話しました。 And I said, and what your wife is going to say? でね、もしあなたがサンニャイスを取ったら、ね、奥さんは何て言うんですか。 And I think he asked her, says, you go and take sannyas, no problem. でところが、いやあなたはサンニャイスを取っても問題ないと奥さんは言った。 3 times. で3回 He said, you go. Because she thought he will never do that. I was so attached で私は非常に執着していました家族生活。 and so I'm so attached and useless to do any material thing. So she said, you are useless. Do that. で私はすごく物質的なことに執着していたにもかかわらず大したことができなかった。それで奥さんは言ったと、あなたサンニャースを取って家を出てったらいいと。 But then when Sadhu Maharaj actually took sannyas, でそしてサドゥマハラージが実際サンニャースを取った。 she was only crying. でそしたら奥さんは毎日のように泣き崩れた。 And at that time, I bring one DVD, one of those, at that time when they had big DVD cassettes, there was a program of Sadhu Maharaj preaching in Peru was on this DVD. で私は奥さんのためにサドゥマハラージがペルーを旅した時の、ビデオを撮ってそれを奥さんに渡した。 And Guru Maharshi
She looked at this video maybe 100 times. でおそらくその奥様はそのビデオを100回見たでしょう。 Said it's true, he's preaching. で彼女は、震えながら、喜んだ。 So, but even then nobody could imagine that this becomes a hub of spiritual seekers. で、それがスピリチュアルな道の途中であるとは誰も理解できない。Radha Govinda Das Babaji Maharaj had a very big message. でラーダ・ゴービンダ・ダース・バージ・マハラージが大きなメッセージを残したと。 And what was that message? でそのメッセージは一体何だったでしょう。 Take Krishna Prem, Radha Prema. でクリシュナ・プレマ、ラーダ・プレマを持ちなさい。 And in order to do that, でそれをするためには he said, go to meet Bhaktivedanta Swami Prabhupada. でそうするためにはバクティベダンタ・スワミ・プラッパーダに会いに行きなさい。 And Sadhu Maharaj said, why should I go to him? You are my guru, I have you here. でサドゥマハラジはおっしゃいました。なんで私がそのバクティベダンタ・スワミ・プラッパーダに会う必要があるんですか。あなたはグルじゃないですか。 But Radha Govinda Babaji Maharaj said, しかしながらラーダー・ゴビンダース・バージ・マハラジはおっしゃった。 you don't know who he is. であなたは彼が誰であるかは知らない。 He is an incarnation of the mercy of Lord Nityananda. Right? That's what he said. で彼は、He said to me that he's Nityananda himself. で私の国で言いました。彼はニッチャーナンダご自身であると。プラッパーダの方で。 So that is amazing thing. So Sadhu Maharaj, when anyhow everything is arranged by divine sweet will. で全てが神聖な意志によって、アレンジされた。 And now we are in Kartik 2080. で今は2018年のカルティックの月です。 And again we are allowed to be here. で私たちは再びここに入ることを許されました。 To speak about Krishna. でクリシュナに関することを話す。 And to meet with the sadhus. そしてサドゥと会うためです。 This is lovely. でこれは非常に、So if you have any question, go ahead. でもし何か質問があればどうかしてください。 Gopinath I met in Austria. Yes. でゴビナートさんはオーストリアでお会いした。最 And 初 I にお会い was した。 thinking, who is this smart young Indian kid? What is he doing here? でこのインドの狂った人は誰なんだろう。 The Sadhu Maharaj family everywhere. でサドゥマハラジの家族は今どこにもいらっしゃいます。 Come on, any question? で何か質問。The voice. Can I say something? This is not my family, this is your family. これは私の家族ではなくてあなたの家族です。 This is Prabhupada's family, no doubt. これはプラッパー And ダの家 because 族 it's である。 Prabhupada's family and Radha Govinda Das Babaji, it is definitely Mahaprabhu. My Radha Govinda Babaji Maharaj in you and Prabhupada inside. プラッパーダがあなたの中にいらっしゃる。 Give loudly. で、私のグルのラーダ・ゴミダ・ダース・バージ・マハラジがあなたの中にいると。そしてプラブパーダはあなたのすぐそばにいることを私は見ています。 In South America we say a blind uncle is better than no uncle. で南アメリカでは盲目のおじでもいないよりはいた方がいいと。こういうことがある。 Greatness of you that you know, see yourself what you are inside. What you are doing for us in the whole world. What you do is rare, somebody can do that. であなたがなさっていることは世界中で見ることはすごくね、稀なことです。あなたがなさることは非常に世界で稀なことをなさっていらっしゃる。Mahaprabhu's plan is nobody can scrutinize. チャイタニマハパプの計画は誰も理解できません。誰もこう。But Vrindavan is full of joy. Mungi Mandir is incredible spirit, a place of love.
で、 And that's because of Sadhu Maharaj. で This is the mercy of your Kripa and Radha Rani Kripa. じゃあよでムンゲル・ランディームは非常に愛情に満ちていますって言ったら、それはサドゥマハラジの慈悲ですって言ったら、サドゥマハラジはパラメットマハラジの慈悲とラダの慈悲です。 From your side? What? You have more pastimes from Sadhu Maharaj and you? My. で、サドゥマハラジとのリーラはもっとありますかと、もっと聞きたい。 Plenty, plenty, plenty. でたくさんありすぎて、 But he had a question. でも彼が質問ありますから先に。 I have a question. First of all, I want to thank you for. Yes. First of all, I would like to thank Paramadvaiti Maharaj for accepting me in his ashram when I really needed spiritual help. And everything that happened ever since is a pure mercy for me in every sense, spiritual and material. And then my question is, you are so expert in bringing Vrindavan everywhere in the world. So I would like to be able to do a drop of that. When I live here, whatever I receive here, I receive so much here. I would like to be able to bring it to, in my case, in Germany. I'm living in Berlin, you know that. So this is my question. If you can give me any advice about this. まず最初に感謝申し上げます。そして、パラミットマハラジはブリンダーバンにたくさんの人を連れてきて、そしてたくさんの人を、たくさんここにブリンダーバンの人を外に出していらっしゃいますけども、私の場合、私はドイツに住んでいるんですけども、このムードを私はこのブリンダーバンにたくさんのものを得ているんですけど、これをどうやって外でこのブリンダーバンのムードを配ったらいいんですか。 Well, really, my understanding in the later years is that we only have one job, which is bringing people to Lord Chaitanya and Srila Prabhupada and Gurudev. That means we really, really, really have to become their friends. If they become our friends, automatically they want to know about Guru and Krishna. It doesn't matter the philosophy. I mean, of course, we can explain the philosophy, but it's the friendship what people are looking for. And as far as friendship making is concerned, I think Sadhu Maharaj is a master. He can make anybody a friend. And usually how he does it, he gives them some prasad. Where Sadhu Maharaj is, there's always prasad. And very, very loving and generously, he makes sure everybody gets something to eat. You can't forget that. And I'm not talking only about food. I'm talking about attention, acceptance. You are somebody. And you are important to me. Why? Because you're important to Krishna. If you're important to Krishna, you must be important to me also. So this I've always observed, this friendship making. As a matter of fact, in my own life, in my later years,
最近のことに関して things were on a very fast track. で全てのことが速やかに進んでいる So fast であまりにも早い that it didn't make any more sense. で私はもうそれが理解できない Because you meet so many people でたくさんの人に会う and you don't know their names. で実際彼らの名前を知らない You don't know what they're doing. で彼らが何をやってるかも知らない Sometimes you don't even know where they're coming from. でどっから来たかも That's easy with you. I know you come from Japan. で皆さんに多くのことはないます But in South America, it's not that easy. でも他の人たちがどこから来たかわからないんです So, it's necessary that the relationships are very personal. ですからその関係が非常に個人的な関係であるべき And whether you're in Germany or Italy or India, it doesn't matter. で皆さんが Everywhere we have to make heart-to-heart friends. でどこから来たかは関係ありません。ハートとハートの友人関係を結ぶ。 Like one time, Bhaktivedanta Swami Prabhupada である時バクテ gave us the key to preaching. で私たちが説教するためのキーを与えてください。 Somebody asked him, how do we preach when we talk to the people? でどうやって私たちが人々と話して人々に説教したらいいんですかと聞いた。 Srila Prabhupada said, でプラッパーダおっしゃいました。 we should speak like this. で私たちはそのように友人のように話すべき。 You are so wonderful. であなたはとても素晴らしい人です。 Yes, you are so wonderful. I have to tell you. であなた方はとても素晴らしい人なので私はこのことを伝えなければいけない。 The person becomes confused. でそうすると人々は困惑します。 What do you want to say? でね、何をあなた言いたいんですか That you're wonderful. であなたは素晴らしいと言い The person says, you think like で that? あなた本当にそういうふうに思ってるんですか What can I do for you? でも私は一体何をあなたにして差し上げたらいいんですか Then he said, please forget everything you have learned until now and listen to Chaitanya Mahaprabhu's message. でそうするとプラッパで言うあなたはこれまで学んだことを全て忘れてくださいそしてシュイチャイタニアのメッセージを聞いてください That was his preaching advice, how to preach. でそれがプラッパーダのどうやって説明したらいいかという、エッセンスでした We sell books sometimes. で私たちは時々本を売ります Sometimes we have prasadam restaurants. で時にはプラサのレストランを作ると Some people do yoga で courses. ある人たちはヨガのコースをする But do we want to earn money from the preaching? で私たちはそのプリーチングからお金を稼ごうとしようとしているんです Not at all. でそれは違います This is not a money transaction. でこれはお金のやり取りビジネスではありません It is something we are just using as an excuse. で私はそれを口実として使っているだけです You open a school as an excuse. で学校を作るのもこれはある口実を使って作っています You open a boutique as an excuse. でブティックもある口実のために作っています You give yoga classes like in our Terni Center. This is only as an excuse. でこのヨガのセンターを作るこれもある口実です Of course, some Lakshmi has to move to keep things running. でもちろん物事を維持していくためにはお金のやり取りお金が回ることが必要です But no need to talk about it. All of you are expert in this. で皆さんはもうすでによくご存知のことだと思いますエキスパートだと思います So the Krishna conscious movement is not a money movement. でクリシュナ意識運動というのはお金を稼ぐ運動ではありません Like I can tell you from South America. で例えば南アメリカのことをお話ししましょう We never had a fundraising program. で私たちはお金を集める基金っていうんですかねそういうプログラムをやったことはあります I've seen that in ISKCON. でイスコンはあると思います There was a lot of fundraising でたくさんの基金、お金を集めるそういったことをやります in many different ways. でさまざまな異なった方でやります Some nicer ones and some not so nice で ones.
ある方法はすごく素晴らしい方法ですし、ある方はそんなに良くない。 But in Vrindavan, we never have a fundraising program. で、私たちのこのブリンダミッションにおいては、お金、基金を集めるってことはします。 And when it's necessary to have some funds, it's coming always by itself. で、お金が必要な時は自然とやっていきます。More or less like that. いつもそんな感じです。 It's true. で、これは本当のことです。 So Krishna and Radharani, they're looking after their devotees. It is true. で、クリシュナとラダラニは信者のことをいつも面倒見ています。これは真実です。 Like Krishna says, I carry what they lack. で、クリシュナはおっしゃいました。私はあなた方が不足しているものを運ぶと。 And I preserve what they have. で、皆さんが持っているものを守ると。こうおっしゃいました。 Amazing. で、これは驚くべきことです。 How Krishna looks after us. で、どうやってクリシュナが私たちの面倒を見ているのか。 So then if we look like this, we have no worries. で、それを考えるならば私たちに心配事はありません。 Time is all there for preaching. でね、説教する時間もある。 And you're the big preacher of the holy name. で、あなたは主の聖な皆を配れる。 With 説 your, 教者なんです。 with your beautiful voice and songs. で、あなたの美しい歌声と。 Everybody wants to be your friend. でね、誰もがあなたの友人になりたいと思う。 Just have to use that. Like Narada Muni is with his tambura. You are with the guitar. And singing everywhere in the harmonium. ビーナ、タンブラーを持って旅するように、あなたはいつもギターを持っていらっしゃるじゃないですか。 In South America, they still listen to your music. で、南アメリカで今でもあなたのビデオを見ています。 You have not gone out of fashion. で、あなたは、流行遅れになっていません。 Any other question? で、他に何か質問ありますか？ Are you satisfied? Very much. Good. で、あなた満足されましたか？しました。 他に質問ありますか？ Our people from Japan, many have left. Yes. And new people came? New people came. Who came more? Who is new? で、新しい人誰ですか？ちょっと日本人の方、手を挙げてください。 Oh. Welcome to Vrindavan. でね、ブリンダーバンにようこそいらっしゃい。 Any question? 何か質問ありますか？ クリシュナという名前は彼自身がこう決めたんでしょうか。で、ラダラーニの名前もクリシュナが呼び始めたんでしょうか。How Krishna's name coming, or how Radharani's name is coming? Krishna by himself say, "Oh, I'm Krishna," or "I'm Radha," "You are Radha," or how name is coming up? That is the question. Very beautiful question. で、それはすごく美しい質問です。 Radharani's name comes from Aradhana. で、ラダラニの名前はアラダナから来ています。 From her unbelievable way of service and love. で、それは信じられないような奉仕と愛に満ちているということです。 And Krishna で、クリシュナとは is the infinite enchanter. で、無限なる魅力を持っている人。これはクリシュナの名前です。 Infinite enchanter is a quality. で、無限なる魅力。これは質です。 Krishna has many names, で、クリシュナはたくさん名前があります。 which are coming from his different qualities. で、これはクリシュナのさまざまな質からやってきます。 So, that is one story I know. で、私は一つのお話を知っています。
I'm sure there's many more stories もちろんたくさんのお話あるでしょ because the spiritual world is full of stories. う。というのはスピリチュアルな世界ではたくさんの話があります。 And these enchanting names of Radharani and Krishna, で、ラーダラーニーとクリシュナの非常に魅力的な名前です。 well, I guess they got their name from father and mother. で、一つは、お父さんとお母さんからその名前を得た。 I guess Yashoda Maya and Nanda Baba and Gargamuni, they must have said, Krishna is the best name for this boy. で、クリシュナのお父さんのナンダババと、お母さんのヤシュナマイが、僧侶のガルガムニの手助けを借りて、このクリシュナの名前が一番いい名前だ。But also he's called Gopal, Govinda, Kaneya. でもちろんクリシュナはゴパール、ゴビンダ、カナイヤとかさまざまな名前があります。 And Vishabhanu, Raj and Kirtida, they chose the name Radharani for this little girl. で、ラダラーニのお父さんのブリシャバーヌ王と、そしてお母さんのキルティダは、ラダラーニの名前を自分の娘につけました。 So this is what I can say in this regard. で、このことに関しては私はこのことに言えます。 Because even though Krishna is Bhagavan, で、クリシュナはバガバンでいらっしゃいますけれども、 he still has father and mother. で、クリシュナバガバンですけれども、お父さんお母さんがいます。 There's Janmastan. で、クリシュナのジャンマスターの誕生地があります。 That is the place where Krishna comes into this world. で、クリシュナがこの世に現れたその場所があります。 Sarumaj, you have any other story about Krishna and Radha's name? で、サトマハラジ、そのラダとクリシュナ That is the name. 他のお話をしてますかって言ったら、あなたがおっしゃったことがそれが名前。 One name of Krishna is Raman, で、クリシュナの別の名前がラマンです。 the one who's expert and eager to please Radha. で、それは非常にラーダを喜ばせるエキスパートであり、ラーダを喜ばせたがっているという人です。のことです。 I just heard this yesterday. で、昨日私はあることを聞いて、 Krishna says, I'm 99.9 yours, he says to Radha. で私は 99.9% あなたのものです。 But there's 1% where Krishna preserved for himself でもところが 1% ですが 0.1% はクリシュナ自分のために持っている。 to enhance the lila. で、それはリーラを魅了するために、リーラをもっと魅力的なものをするためにそれを持った。 Does he keep this 1% for himself, or he invests in something different? I think he's always investing and always increasing. There's a never ending of the Nava Yauvanam pastimes of Krishna. で、クリシュナその 1% のものを自分で持ってるとおっしゃったんです。 Just like how many books are there? それを投資するんですかって。 How many Goswamis have written more and more books? で、それを拡張させているんです。どれだけの本があると思います。 I have not read many of them, で、私はたくさん本を読んだわけではありません。 but I know there's so much nectar to find out about Radha and Krishna. で、ラーダとクリシュナのたくさんのネクターが And today there's so much new publications coming out. で、今日ではたくさんの映画の、ラーダとクリシュナの映画の Like one of my Guru Bhais, で、私のグルバイです。 his name was Kushakrata. で、クシャクラタ。 He translated all the Goswami Grantha into English. で、彼はゴスワミの本を翻訳しました。 When he finished doing it, で、それを終えたこ he just kept writing と。で、ただ単に本を書いていた。 spontaneously from himself. で、自発的に自ら書いていたんです。 He was so filled by the spirit of the Goswamis で、ゴスワミの精神に非常に長けていた。
that he wrote many books full by his handwriting on the Leelas. で手書きでさまざまなリーラを書いて They were never printed. でもそれは出版されていません But I just want to say that when the Krishna Leela flows, it just keeps flowing. でクリシュナのリーラがその現れた時にそのフローのように流れのようにどんどん出てくる And intensifying also. でそれはどんどん強くなっていく But we have also one instructions from the Goswamis which say don't try to read too many books. でまたゴースワミのまた別の教えがあります、たくさんの本を読みすぎてはいけないという教え Don't initiate too many disciples. でそしてたくさんの人を入門しすぎてはいけない Don't open too many temples. たくさんの寺院を開きすぎてもいけない Then on the other side, that's what the devotees do. でも別の面から言ったら献身者たちは何をしてるんです They write more books. でたくさん本書いてる They open centers. でたくさんセンターを開いてる And many times invite more people to the family. でねたくさんの人をこの家族に招待している So what can we learn from that? で私たちそこから学ぶこともできる My understanding is で私の理解は divine delegation. で神聖なる We have to pray to everybody. 配慮という Please どうか私たちに take responsibility in the divine plan. どうか神聖な計画における役割を担ってください And if you cannot, でもしできなければ no problem. 問題あります Then help somebody who's doing it. そしたら誰かがやっているのを手助けしてください So no problem. 問題ありません It's job for everybody. で全ての人の、それが務めです仕事です No unemployment in Krishna consciousness. でクリシュナ意識では誰も失業ということはありませんみんな何かに、携わっている Radhe Radhe Govinda. Oh, Maybe a short question. Could you give me that? Maybe one short question to the end, Paramadvaiti Maharaj, my dear. What is your desire for you and for your big family in the Vrindavan mission? で、質問ですけど、あなたの個人的な望みとブリンダミッション、マハラジャが作られたソサイティのミッション、使命は何ですか That they all go to Goloka Vrindavan, reach Radharani's eternal service. で、それはゴロカブリンダバンに行ってラダラーニの永遠の奉仕に従事する。 And since that is totally beyond me, で、それは私の考えを超えている。 I pray to my Guru Deva and all the Vaishnavas で、私は自分のグルデーブと全てのバイシナムに祈り、 to help us どうか私たちを助ける。 because we are needy people. で、私たちは必要な人だからです。 The needy people always cries for help. で、私たちは必要な人はいつも泣いて手助けを求める。 If you think I have it all already, で、私もし全てを持っていると思うなら、 most likely you're not going to get no more. で、それ以上もう皆さん得ることできます。 So we are beggars of love. ですから私たちは愛を恋願う、小敷のようなものです。Radhe Radhe Go